Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Wika i ty? tak. I będziemy robić slajma z przepisu jednej z moich widzek. Nie wiem, czy widzicie, ale potrzebny jest mąka lub skrobia ziemniaczana, balsam do ciała, łyżka, miska. No i tutaj mam instrukcję obsługi. I my zrobimy ten przepis, będziemy mieć instrukcję z boku, a wy będziecie to widzieć. A potrzebne nam są, jak mówiłam, skrobia ziemniaczana. Którą już skrobie mąka. To jest to samo. No i balsam do ciała. Mam już łyżkę i coś, jakiś pojemnik, znaczy to nie jest łyżka. Mi się nie chciało brać łyżki. I to, co robimy, to wsypujemy mąkę do pojemniczka. Całą zawartość. Czyli 2 łyżki. Dobra. I dajemy trochę balsamu. Potem co zapisałem? Aha, dodajemy trochę balsamu, mieszaj. Kawałki mąki, tak, dawaj. Samo wymieszaj i gotowe. Tak. Nie wiem, czy coś wyjdzie. Nigdy No. tego nie robiłam. Z tego, co tu pisze, to tak. Tak tu pisze. Tak, ta osoba napisała w komentarzu, że do miski są 2 łyżki mąki, dodaj do tego trochę balsamu, mieszaj. Jeżeli masa będzie miała kawałki mąki, to daj do niej trochę balsamu, wymieszaj i gotowe. To nie wygląda jak... Co to ma być? Czekaj. To nie jest slime. To nie jest slime. Widzko, niestety twój przepis nie działa. Jak widać, nie wiem, coś nie wyszło. Albo daliśmy dawać czegoś za mało, albo za dużo też. Jak oglądasz ten odcinek, to napisz, czego dałyśmy za mało, albo czego za dużo. I spróbuję to poprawić. A z wami się żegnam. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz kanału Wiki. Wika i ty. No, zostawcie łapkę w górę, komentarz i do zobaczenia. Pa!